Jangan lupa ya pada subscribe. Awas kalau nggak pada subscribe. Useh. Udah lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Mbet, ya, tentunya di channel kesayangan kita Bekatul TV. Masih dalam rangka di rumah aja. Saya sekarang lagi megang golok. Tahu nggak mau ngapain? Nah, Debus. Mau lihat deh. Bulu-bulu pada Goloknya karat mulu, Bang. Ini bukan karat. Apa itu? Emang belum diasah. Tahu nggak mau ngapain? Kita mau nyembelih bambu. Ih. Mau nyembelih bambu. Bambu disembelih. Kita mau bikin peletokan hari ini, guys. Tahu orang peletokan? Zaman dulu ini namanya bukan peletokan. Dulu namanya bedil-bedilan, alias tembak-tembakan. Masih bisa nggak kita ngejar ginian ya? Kita mau nyambat bocah kekinian buat bikin peletokan. Kira-kira bisa orang yang bocah kekinian? Ilham, ini loh. Oke. Lu gua tantang bikin beginian, bisa ora bikin peletokan? Ya lagi gampang, Mang, bikin gini dong mah. Enggak, tanya dulu, Bang. Dia tahu nggak peletokan? Dia kelahiran berapa lu kelahiran? Peletokan mah, Lu ya kalau kelahiran berapa lo? gua masih 98. Ya, belum ada kali peletokan ya? Udah ada. Udah punah deh, belum ada. Udah punah. Belum ada. Ini satu lagi nih, lagi kemudahan lagi nih. Ya, udahan lagi. Gading Martil, tapi bukan Gading Martil. Lalu gua bawa pisau gue lo. Nah, itu udah siap ini. Luar biasa. Tanya dia, Bang. Udah ngerasain belum? Lu udah pernah ngerasain bikin ginian belum? Udah pernah, Bang, ini ya. Beli kali. Ya kagak. Bikin? Bikin. Benar. Benar. Berarti lu masih bisa dong bikin Bisa ginian? lah. Oke, sekarang kita tantang kedua anak ini untuk bikin apa namanya, yaitu letok-letokan. Alat-alatnya siap semua nih, lu gua bagi satu. Mantap. Orang tajam lagi. Itu peletokan syaratnya bambu apa, Bang? Ini bambu runcing. Bambu runcing. Oh, kudu harus bambu runcing ya? Bambu runcing emang kecil ya? Bambu runcing kudu yang lubangnya gede. Oh. Kalau lubang yang kecil, ini namanya bambu runcing masih perawan. Itu gitu, Bang. Bang, masih kecil, Bang, masih kecil dua. Oh iya, masih ada anak-anak di bawah sumur. Iya. Di bawah sumur. Lu tinggal milih, silakan yang milih yang mana. Gue ini. Ya. Ada B. Oke, silakan dicoba untuk Langsung ini kita? Langsung. Kurang ini. Bambu dalamnya buat anunya mana? Iya. Sodokan sama sodokan ya. Sodokannya, Ding, cari Ding. Bahan ini kurang. Nih, Bang, yang paling bagus malah rata saya mau kayak gini nih. Tuh. Baik, coba buktikan. Minggir. Luar biasa. Lu cepet nggak? Lah, ternyata Udah jemuran orang kali ya. kali. Kayak apa iya, Bang? Aduh. Ayo kita mau nungguin lah begini. Oke, Abang Pon, De Mamang, De Lanang, De Wadon. Harus bendo, Bang. Bagaimana sih? Eh? Harus bendo. Ya lebaran banget ini dia. Ah, begini, Bang. Lu emang gak ada pisau, Am? Semua. Nah, lu ke rumah dulu. Gua bendo tadi mah. Gergaji ada dia, gergaji ya. Gergajinya kon ora. Kon ora mah. Ham, cari di rumah kosong gua, biasanya ada di situ tuh. Apaan? Enggak kali ada gergaji punya si Kumis. Enggak ada. Gua tuh bentar lagi kelarnya. Kapan kita balapan? Balapan lah gua apa ini kita kalah buron. Gimana cerita? Cutter mana? Suruh balapan gua pakai cutter mentang-mentang anak bawang ya lo. Ini lihat nih. Bah, wih, slow motion. Sama tungguin aja akhirnya nih siapa yang paling besar. Iya, berarti lu paling dolop. Si Gading mah. Tuh liatin cara Gading. Ya cara Gading liatin. Kalau ham lah. Lebih gampang. Udah kita jeprak ya, Gi. Ya gitu, Ding. Sekarang, Ding. Nih, ganti cara tuh, Ding. Ya salah ini masa lubangnya lupa. Ya, ini lagi. Apa? Ini kurang ya? Lu punya cewek nggak, Ham? Ada. Ada. Punya. Iya. Kalau lu, Ding? Punya, Bang. Ora jomblo dia. Jomblo lu apa? Jomblo ngaku ada gue lu. Lu kagak punya ge lu. Punya orang, Ding. Lu jangan ngada-ngada, Ding. Tahu. Ini mau divideoin lu promosi. Kalau punya, tapi dia kan punya. Oh, dia kan banyak, Bang. Dia kan banyak. Ntar kalau ini udah jadi, lu Nah, tembak. baru. Mudah-mudahan diterima. Iya, tembak pakai petokan penting dah. Pakai anu ntar. Penting-penting dia tuh bocah. Oke. Saudara-saudara sekalian. Sementara udah jadi. Bang, tal peletokan ini terinspirasi dari mana sih? Apa siapa pemulanya dulu apa gimana? Dulu pencipta peletokan ini adalah Apa dulu dari film apa dari apa gitu? Enggak, justru ini sebenarnya permainan luar negeri. Dulu terinspirasi dari orang anu dulu, orang Belanda. Orang Belanda. Iya. Orang Belanda dulu nggak punya senjata. Ada kayak kita yang harus punya senjata mah. Bukan sih ya. Belanda orang Indonesia nih. Berjuang. Salah. Juang Indonesia dulu perang pakai bambu runcing. Nah, makanya Lah, Bur, Belandanya orang mati-mati kalau pakai peletokan. peletokan. Iya. Cuma gatel doang. Punya itu beracun, Bang. Ngidingin dulu lu. Iya. Gitu doang. Udah takut orang Belanda dulu. Parah lo. Kan dulu suaranya parah ini, Bang ya. Pada duar gitu suaranya. Eh. Ntar dah kita kalau udah jadi nih. Dua rumah ada yang kata bambu gombong yang gede itu apa bang? Ya, ini ge kadang Ini bambu gombong, Enggak bambu gombong yang kata pakai minyak tanah itu yang Ya, buat. Nah, itu mah pakai bukan itu. lodong. Iya, lodong pakai karbit ya. Ya gua ada alatnya nih. Biasa kali, Bang ya. Udah sakit dikit tuh. Udah minjem gua minjem. Orang ngap. Orang ada yang mau ngap. Ah, bambu kita ini ngapa miring sih ini? Ya, Urut dulu, urut. Miring lu. Urut urut. Lima herot. Iya. Ini lodongan besok. Suruh tajam pisan. Ini lah. Paksain banget bikin betokan ini. Aduh. Ya. Lu makan lo? Udah. Belum. Ya. Ya. Kita apa mau Parah makan lu. lu? Mau bini mana lo? Oh, ya. Orang kan lakukan begitu lo, nanya di rumah. Kon, numpang gitu kita sana ya. Kon gua belum berani balik. Apa? Eh, lawan nggak apa aja. Udah gampang ntar ada makan mie. Ya, mie gua. Bentar lagi di lockdown ini kita mie mulu. Kalau orang mie nyari tai baba orang lo. Sama gori bang. Iya, pokoknya kalau udah seret sih kenyang. Jangan makan air, makan tai baba, jangan makan air. Pakai garam dulu aja cocolinnya ya. Iya. Suka yang gitu seret-seret dah tuh. Nah, iya, nahan sampai sore mah. Permainan ini dulu sangat difavoritkan sama gua. Karena emang kagak kuat beli mainan. Iya. Bocah-bocah pada yang nilung lah gua mah ini. Enggak, tapi kalau mulai kadang-kadang mah banyak yang jual ini di SD nanti ge. Emang? Mm-mm. Buset. Karena mah mantep-mantep di sini gagang ada 3 dia. Luar biasa ya. Iya. Tapi dulu ge bukan kayak ada yang jual juga bang sampai peletokan gini. Wah, yang jual. Di SD kan dulu kayak sama kan digitu-gituin juga kan di variasi-variasi ini kan. Iya. Iya. Dibikin kok baik. Oh berarti orang mulai ada yang jual lagi di SD? Mulai. Oh berarti mainan zaman dulu mulai diangkat lagi gitu bang sama pedagang. Explore lagi. Iya. Keren ya berarti ya. Tapi kadang mainan zaman sekarang kurang mantep deal kalau mainan zaman dulu ditimbulin lagi. Enggak, kadang zaman yang begitu bang, yang zaman dulu kadang diangkat lagi sekarang gitu. Yang menarik zaman dulu sih gitu zaman sekarang mah. Mm-mm. Zaman dulu mah nenek-nenek gue kan masih muda. Iya, masih cakep. Iya. Sekarang Ngapain dulu ya? Nah iya tuh masih muda zaman dulu. Cuma nenek gua kayak bukan nenek. Iya. Cakep lu banget gue ya. Iya, dulu mah. Oke, kalau ngeliat mending demen kali. Demen lu. Mau mah. Sekarang mah nenek gua masa tua. Tuh, ya. Iya. Dulu nenek tua. Orang tua ini yang sebenarnya mah. Lagi dulu, masalahnya lagi dulu muda. Enggak, jangan-jangan Apa sih begitu, Bang? Jauh. enggak, jangan-jangan dia pura-pura tua, Bang. Kayaknya. Dikeriput-keriputin. Oke, besok Bang ya. Ini kan karena megang golong ya. Rokin kali. Buset. Iya. Karena lu Sampai mulai emang ngomong. gua orang lu gua bilang nenek gua. Lalu bilangin nenek Suki loh. Subrek, subrek. Nenek Suki. Lu udah. Lalu ngapain? Lagi nungguin Bang. Iya, tuh. Nungguin anu ah. Kan nungguin itu aja dia. Oke. Jauh. Pakai ini Bang nih. Pakai ini nih. Iya bener. Tuh, Lu pakai emang sengaja. Raut. Oke, sambil menemenin Abang Ponce Mamang di Lanang Dewadon yang di rumah. Oh, bukan guys yang sekarang mah. Gas, mana gas? Gas. Ya Bang harus punya ciri khas dong. Ya. Ya Allah. Baru gua ngomong. Gas rak sih makanya Bang. Bekasi harus punya ciri khas dong Bang. Panggilan orang gue jangan guys, jangan guys. Eh, Guys. kalau Itu kan di- orang luar negeri Bang, Oh, guys guys. Bekasi mah bukan gas. Apa sih? Mana CS? Iya CS ya dulu. Iya CS aja Bang. Iya. Mana? Mana S? Mana S? Iya, oke S kita lagi dia ya. Sama bola Itu, Bang, S. itu ciri khas harus kita patenkan Bang. S. Mana S? Mana S? S. Jangan guys aja, jangan guys. S aja S. Hai S. Iya, CS. CS. kental. S. Berarti S itu dari CS Bang ya? Iya, CS. Ada juga nih, Hai men temen. Ya, oh. Mana men? Temen. Temen. Berarti kita pakai S. S aja S. Mana S? Oke S. Kalau kita orang lagi minum es ya? Ora. Kalau manggil S. S, mana S? S bagi S apa S? Gue S. Iya S. Iya, lu marah men dia S bagi S apa gue S? Aus buat S. Kalau minum es mah bisa aus gue hilang es. Iya. Es mulu. Aduh, es banyak, es. Colok lu. Tanya S. Bang ceritakan zaman-zaman dulu dong. Dari tadi zaman dulu gua masih Ya tadi dong. permainan-permainan. Iya, yang mudanya Bang. Menyampas bocahnya aja Bang. Oh lagi bocah. Fashion zaman dulu. Fashion ya pecah lagi. Ya, ya lu ya. Ya, gagal. Ora gagal kan ada. Iya. Dan lagu aduh. Ini gua terlalu anu nih opot. Gede. Ini kalau ginian nyaring nggak Bang? Nyaring lah. Berarti ntar kita tes siapa yang paling nyaring ya. Iyalah. Yang paling jauh. Jauh nggak sih? Apa lagi nyaring apa mau Bisa jauh? jauh bisa. Pelurunya itu pakai anu dia. Pakai pentil jambu. Harusnya pakai kembang ya, kembang pentil jambu ya. Atau Karena jambu ya. kan pentil jambu susah. Karena kan pentil jambu sekarang udah pada dewasa. Jadi Iya, kan. ada pentilnya, ada pentil anu mesur. Ini penonton nih, penonton bayaran nih. Neon. Iya. Aduh, ini bikin pisaunya nggak ada yang benar ini. Lu orang bawa pisau, ah? Ya, baru tahu kita. Lu banyak yang harus tahu sih. Iya, lu mah orang jadi orang harus tahu apa, Am? Orang update lu, orang update. Nah, ini S. S. Oke, S. Jadi kita potong segini. Gimana S? Itu Ini kenapa S. harus dipotong segitu, Bang? Ya karena ini buat peluru yang ntar bakalan petok. Ini kan kita angin. Biar dipisahin. Oh, iya. Pisahin. Misalnya. Gitu loh. Gimana sih S? Ayo S, gober S. Apa gobios es? Gobios. Gobios. Aduh, upluk dari mana sih, Bang? Lah, Upluk dan bawa. nemu. Tuh nemu di jalanan, gue balik lagi. Gue bungkusan duit. Balik lagi, upluk. Ini yang dua masih pada bikin ininya, dorongannya. Ini dikarenakan pentil jambu sangat langka, jadi kita ganti pelurunya, Del. Pakai apa, Bang? Pakai kertas. Yang bisa? Kertas dibasahin sama si Kurang mantul ya? Apa ya, kurang karena gimana? emang ciri khas letokan ini dulu pakai pentil jambu. Iya kan digetok-getok kan? Iya. Dipadet-padetin itu digetok-getok tok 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 tok. tok. Pakai mulai pakai kertas sebenarnya bocah kotak. Kurang bagus nih bocah kotak nih. Bukan kurang bagus, Bang, kreatif, kreatif dia, Bang. Karena nggak ada anunya pentil jambu. Gua udah nggak musim pentil jambu, udah nggak main ginian. Wih, ganti emang ya. Main layangan. Iya, ganti lagi musim anunya main layangan. Ya, yang dicopot lagi. Padetin dong, padetin. Padetin. Ini pecah. Ya, karet. Karet, karet. Iya. Keret, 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 keret. Ini nih gue tadi terlalu nekannya terlalu kenceng, jadi semplak tuh. Oh, patah, Bang ya? Retak ya? Retak. Gimana sih kalau orang Nih ganti gagang ya, Bang. rawan Nih, didorong bae? masih ada, Bang. Mumpung lah. Malasan ini ya, golotnya. Udah awang dia. Godotin udah awang. Oh, lebih baik kena tangan. Jadi kagak, jempol lu hilang. Tawan. Atau nggak, dia mah anu apa? Marutnya ke arah tangan loh lihat tuh. Tuh orang tuh begawe begitu tuh. Temen begawe. Deh. Kalau keprosonan gitu. Tahu. Itu jempol lu hilang. Gara-gara bikin patokan jempol hilang. Baru ngikut lebaran dah lu. Ya lu baru ngikut lebaran. Oke es, jadi es. Hilang masih belum. Uyup atuh kalau udah jadi mah es. Ini ngomong-ngomong ya lu bisa dia. Iya, Kagak. Iya, bisa. Lu mah Saya terima jadi dulu, Bang, terima jadi sama teman saya. Bayarin kan lu mah. Iya. Gua mah justru miskin lah, jarang punya duit. Kreatif, gua kreatif. Ya, masing-masing memainkan perannya, Bang. Iya. Kalau nggak ada yang beli, nanti yang bikin gimana? Iya juga sih. Tapi kalau misalnya orang bikin sendiri kayaknya seninya kurang. Iya sih, tapi gimana? Kalau boleh bikin sendiri pun kita ada kebanggaan. Ntar kita anuin, kalau sih namanya kita namain bye. Ini makanya mudah patah, ya mudah pecah. Kayaknya bambunya muda, gua nggak ngerti sih bambu muda, bambu tua. Kalau orang wadon tuh gua ngerti yang tua. Oh, iya lah, lu paling kenal. Tuh bambu gua nggak tahu dah. Orang ngerti pisan ya. Kurang ngerti pisan. Ini kita untuk lebih safety, iya, agar dia tidak semplak. Hehe. Ikat. Ikat. Untuk menandakan ini jangan semplak. Oke, es. Telur es. Udah jadi. Masih seret. Terjadi bang. Udah. Widih. Nah, tinggal nyari pelurunya. Dari ambekannya mah ini mengok parah bener ini mah. Ambekannya tuh. Mengok. Ya lu mah ding, ding. Ya lu mah. Oke, jadi udah ngambek bae lo. Tuh. Gading udah hampir jadi, Ilham masih belum. Sekarang kita nyari apa namanya yaitu Koran, apa? Koran emang. Apa gua nungguin lu doang dulu? Nungguin. Nungguin lu dulu. Nungguin dulu bang, ntar kita tes satu-satu. Lama banget ini gua cedolok. Ya elah beli buruan lu kata tadi. Ngomong beli aja kan baru. Wode. Oke, bener sih, mantep. Kita ini mah kita perang. Kemana ya perang ntar kan? Ntar kalau udah jadi semua, gua bawa balik ya buat anak gua. Ya, beginilah orang tua yang orang kuat beli mainan. Kejar, kejar. Kejar, Apa kejar terus. Ini untuk menghindari pecah karena emang bambunya Mudah sangat. Sangat mudah bagiku. Nyanyi dia. Kalau flashback ke zaman dulu, sebenarnya banyak yang bisa dibuat dari bambu. Salah satunya Apa? Bambunya yang agak gede. Dulu gua ngerujak pakai begini bambu pernah. Rujak bebek. Rujak bebek tapi pakai bambu namanya ngelocok. Ngelocok. Gitu tuh. Bambu. Kita taruhin tai babal, taruhin dondong, cabai, garam, begini gitu. Ngelocok. Boleh nanti kita coba. Baca begini gitu. Banyak dah pokoknya. Terus ada lagi nih sumpit, sumpitan. Jadi ada bambu yang lubang gede, bambu apa namanya? Nggak tahu dah. Dulu nggak apa tuh. Dia buat sumpitan. Pelurunya pakai apa bang? Pelurunya? Centek. Centek. Buah centek. Buah centek. Buah centek ada banyak di Bulakan. Cuman bahaya, takut kena mata. Iya. Jadi dulu ya sedikit dilarang sih sama yang tua-tua karena waktu dulu kan badal. Iya, ngerinya ke mata doang kalau udah kena ke mata ya. Kalau gitu main bola hati-hati mas saya. Iya. Lu pernah diomelin? Sering kita mah. Gara-gara main sumpitan. Iya. Ini salah satu yang badal. Iya, terus udah mulai modern hadir lah tembakan yang ada pelurunya bang ya. Iya, malah lebih parah lagi. Iya, Tembakan iya. peluru. Tembakan peluru. Nah, itu pelurunya plastik bisa mempan itu mah. Kalau ini mah ya paling banter target bentol. Saya mah gitu belinya bukan itu bang, untuk apa ya? Buat api. Apalagi keluar api mau bahaya. Apa yang keluar api? Emang lu tahu? Ya, ada yang keluar api, ada korek, ada ge. Iya. Korek apa? Korek itu mah, keluar api mah. Enggak keluar api ini, cuma suara jedar gitu. Oh iya iya bang. Oh iya iya, yang ada pelurunya kertas. Pelurunya bulat. Iya kertas. Cetar nih, cetar. Yang dari kayunya ada itu. Tek, ya, tek. Gitu. Oh bahaya itu mah. Ya itu mah Bisa, sekedar bisa bikin pakai korek bisa itu. nyaring doang. Anunya. Iya itu, baru ingat gua tembakan gituan. Ya iya kalau ada tukang hajatan gua paling resep tuh. Emang hajatan ada tukangnya? Ada. Tukang apa namanya? Hajatan. Tukang bupet. Itu orang itu seneng tuh hajatan, Iya, tukangnya tuh hajatan. Hajatan didagangin berarti. Tukang bupet. Biasanya sebelah tukang pancong itu mah. Nah itu sebenarnya tukang pancongnya gua tuh. Ngomong lagi itu. Iya, gua mau tukang apa kek bisa. Ini apalan baru gini doang. Ya, mau Ya. teman begawe. Enggak, tumben. Ya, iya. Ini tadi begini nih, Mang. Soalnya kita posisi ininya. Lu nggak ada lakban itu bang ya? Buat Fotokopi no, ada no. Buat anu kita berkreasi dengan ini. Ada kayaknya dah. Tahu cuma di mana. Yakin. Nah, ini es sebagai pelurunya pengganti pentil jambu. Orang udah bisa pakai kertas. Dibasahin. Oh bisa itu bang? Bisa. Oh, basah begini nih. Tapi bedanya pentil jambu sama kertas itu? Ya nggak terlalu berbahaya. Abis dibasahin begini nih. Iya, enak. Enak-enak. Pakai nasi Mang ya? Ini nasi yang lain. Iya, saya bawain mau. Ya, lalu mau lapar aja jadi. Ya, iya kan. Coba ikutin lah, rasain. Ya, Ya, lu mau kebasahan itu tuh. biar. Iya, kebasahan ya. Caranya begini. Jangan dinyalain dulu bang. Dinyalain emang kata lu anu kembang api. Iya padetin dulu. Ikutan lah. Ini ada spesifik bahasanya kudu basah banget, kudu gimana bang? Lah, pokoknya yang penting bisa diketok tuh. Tuh. Biar ini bisa masuk. Tuh. Nah, ini biarin. Nah, itu kan baru pertama kali tuh. Oh. Nah, kita tambahin lagi dah. Oh, nggak cuma sekali ya? Iya. Ini kan baru pertama kali. Tuh, sampai dia nongol. Tuh. Oke, kita tes dulu. Oke, udah belum, Ding? Dings. Udah, Dings. Gua dulu ya. Ayo, Bang. Oh, gading belum no lah. Lu belum, Ding? Udah. Lah itu isi kertasnya. Lu no. Ya, ini mau keburu gas udah kurang ini. Ayo, Bang, masuk, Bang. Mana orang ada? Gua ada lu, Dil. Lah masa ke sini. Lu tekan aja, diem diam. Tes. Ngumpet ah. Nih, lihat nih teleponnya. Nih. Ayo, Bang. Wih. Ya, Wih. cos. Ayo. Iya deh gua. Oke, gading lagi mengisi. Udah siap nih? Ini kayak gini tuh media tuh ngeleknya ngelek bocah wadon lagi masak anu, Bang. Main masak-masakan. Iya. Ya, kita tuh pada kabur, Bang. Iya, iya. Gua doang yang santer. Wow. Oke, kita lomba. Siapa yang paling santer? Ah, ya. Itu pemenangnya. Oke. Kalau yang kalah, ntar kita tembak. Iya, oke. Iya, ya tembak kok kepada. Ini yang orang santer itu tembak. Dari siapa dulu nih? Dari gua lah. Abang. Iya, terus bang, terus bang. Lu bang, bang, bang. Bang, ngeker, Bang. Ayo. Satu, itu apa dari itu? Tuh. Ya? Satu. Dua. Tiga. Tiga. Wih, mantap. Karena tembak. Sekarang Ilham. Hitung, hitung, hitung. Satu, Tuh. Oke. dua, Siap. tiga. Buset. Pok, gitu, Bang. Santeran gue ya? Sekarang Gua. gading. Gede, gading, gading. Paling gede di antara kita. Romani makin nganter ya, kalah saya mainnya, aduh. Kita kok satu, dua, Oke. tiga. Wah, parah ini. Kalah berarti dia bang, kalah bang. Tembak bang, tembak. Tembak, tembak. Siapin amunisi. Sono lu. Sono lu, bukan kekeran. Ayo sono, sono, sono. Tembaknya 3 kali bang. 3 kali. Iya. Buset. Lah jarak deket aja, jarak itu orang kerasa bang. Sini lah. Terus, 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 terus. Ayo. Lagi, lagi. Ayo, ayo. Ya bang, dari jarak dekat bang. Telur, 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 telur. Deketan bang, deketan. Oke. Oke, udah. Ya, kalau dia nyerah gini, nyerah, nyerah. Udah ya? Oke, beginilah cara kami Bekatul TV menghibur diri dan tentunya menghibur Abang Empo, Ence Mamang, Delanang, Dewadon. Semoga semuanya terhibur dan tetap waspada dan stay at home. Apa sih stay at home? Ngejedok bae dah. Hidup baik di rumah, montong merat kemana-mana. Daripada ngayam. Ya, pokoknya nantikan video kami selanjutnya. Tetap di Bekatul TV. Jangan lupa komen, share, di subrek, guys, subrek. Jangan lupa es subrek. Oke. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.